Buenas tardes, hoy os traigo unas alegrías legendarias del Gran Sabicas y estas son Campiña Andaluza. Como ya sabréis los amantes del flamenco, las alegrías son un palo flamenco que lleva el mismo compás de 12 tiempos que las soleá, las bulerías, pero que lleva una armonía diferente, tonal en lugar de modal. Aquí te explico la armonía del flamenco. El modo flamenco se basa en la cadencia andaluza por arriba o por medio. Pero las alegrías van fuera de ese sistema. Sigue siendo flamenco y lleva muchos de sus elementos, pero la armonía es mayor. Si llevaran modo menor sonarían así. Pero en modo mayor se ilumina la sonoridad. Son muy característicos los arpegios pimami, muy rápidos. Los trabajaremos con pulgar en la cuarta, índice en la tercera, medio en la segunda, anular en la primera. Y hacemos P, I, M, A, M, I. P, I, M, A, M, I. Subiendo la velocidad sería los rasgueos en grupos de 5 golpes. Anular, medio, índice, índice arriba. Si combinamos varios, o el trémolo. Y para trabajar todo esto me ha venido de perlas este accesorio de Guitar Mute. El Guitar Mute es como si tuvieras la parte de la guitarra entre la boca y el puente. Perfecto para trabajar la técnica de mano derecha sin distracciones. Para centrarnos en conseguir arpegios, rasgueos, escalas, picados, trémolos limpios, precisos, profesionales, que te lleguen al corazón cuando los escuchas. Se puede regular la tensión con este clavijero para que sea como si tuvieras tu guitarra. Y además es pequeño, portátil, silencioso, para poder practicar de noche, calentar los dedos en el metro, en el autobús, en el tren, antes de un concierto, en un parque, donde quieras. Por cierto, idea de regalazo perfecto para estas navidades a todos los amantes de la guitarra. Lo encontraréis en guitarmute.es. Con envíos internacionales, incluye su bolsita de algodón para los viajes, y es que está genial, muy recomendable. Y por cierto, el flamenco siempre se dice que es muy puro, muy hondo, pero a la vez también es mestizo y rico en muchas culturas distintas. Y es que las alegrías también vienen de la jota aragonesa. Hay una piedra redonda. Por distintas razones. Durante la ocupación francesa hasta la celebración de las Cortes, la jota llegó a Cádiz. Y es que muchos aragoneses vinieron a Andalucía a luchar contra la invasión napoleónica. La jota además tiene la misma tonalidad y armonías que las alegrías. Lo que viene a ser tónica y dominante. Por eso muchas letras clásicas por alegría hablan de la Virgen del Pilar, del río Ebro o de Navarra. También como los cafés cantantes hacían espectáculos tan variados, entre los que se incluía no solo el flamenco, sino también el clásico, la zarzuela, las óperas, también bailes, teatrillo. Una vez incluso torearon una vaquilla en el escenario. Imaginaos el percal. En Francia, por ejemplo, los cabarets eran algo parecido a los cafés cantantes, por ejemplo el Moulin Rouge. De esto os hablo en profundidad con muchas más anécdotas en mi libro Guitarra Flamenca y Guitarra Clásica, dos mundos diferentes, así que para contrastar con esa pena habitual del flamenco, intercalaban jotas alegres. Y allí se fueron mezclando con el compás de 12 tiempos flamenco y dieron lugar a las alegrías. También se mezclaron con el zapateado
que por eso llevan las clásicas escobillas. Toma. Esos taconeos al ritmo de los rasgueos de la guitarra. También los guitarristas barrocos clásicos tocaban muchos géneros musicales distintos. Entre ellos jotas o aires nacionales, que le llamaban en su día. Y como los primeros guitarristas flamencos también tocaban clásicos, la jota era parte de sus repertorios. Así que por todas estas razones, las jotas influyeron en la creación de las alegrías. Espero que te gusten estas de Sabicas, que además se mezclaron con el clásico cuando Federico Moreno Torroba le dedicó el concierto flamenco con orquesta a Sabicas y compuso un acompañamiento orquestal para Campiña Andaluza. Si te gustó este vídeo puedes suscribirte, dar me gusta, coméntame qué te ha parecido y también puedes compartir el link de YouTube con tus amigos. Muchísimas gracias por verlo.